Neges Heddwch ac Ewyllys Da 2017 gan bobl ifanc Cymru. Gwahoddwn ieuenctid ar draws y byd i ymuno gyda ni i alw am gydraddoldeb i bobl ifanc. Rydym eisiau cydraddoldeb Yn ein cyfleoedd addysgol, yn ein rhyddid i fyw yn ôl ein rhywioldeb, wrth ymdrin ag anableddau, yn ein cyfleoedd mewn bywyd, yn ein hawliau i ddefnyddio ein llaeth, byth bynnag ein hil a'n daliadau crefyddol. heb gydraddoldeb a chydnabyddiaeth o'n hawliau, cer yr argraff anghywir ohonom ni, y bobl ifanc. Rydym eisiau'n lleisiau gael eu clywed. Ydym eisiau'n lleisiau gael eu parchu. Mynwn yr hawl i bawb fynegu ei barn, ac i bobl ifanc fwrw eu pleidlais, gan ofyn i eraill siarad gyda ni, cyn siarad ar ein rhan ni. Nid oes gennym yr holl atebion, ac mae gennym ein gwendidau, ond rydym yn ei cydnabod, ac mae gennym le i wella. Mynwn dderbyn y wybodaeth gywir. Mynwn gael ein haddysgu am faterion cymdeithasol, gwleidyddol a rhyngwladol. Trwy anogaeth ac nid gorfodaeth, a thrwy hynny fedrwn dylanwadu ar eraill. Gyda'n gilydd, gallwn godi safonau ein cymdeithas ar gyfer ein cenhedlaeth ni a chenedlaethau'r dyfodol. A sicrhau taw cydraddoldeb sydd wrth wraidd penderfyniadau'r dyfodol.